Бинонтӕ иууылдӕр иу дӕсныйадыл хӕст кӕм сты, ахӕм дӕнцӕгтӕ историйы бирӕ ссарӕн ис. Кӕнӕ сӕ сыл фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕст вӕййынц. Цымыдисаг куыннӕ сты. Чи сӕ ӕрмдӕсныйадыл хӕст у, чи йӕхи ӕрмадзы кусы, чи куырды кӕнӕ хӕрздӕфы сусӕгдзинӕдтӕ йӕ кӕстӕртӕн амоны. Раззагӕй уыдон базонын мӕхи дӕр фӕндид, фӕлӕ абон ууыл нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Абон уазӕгуаты ӕнхъӕлмӕ кӕсын цымыдисаг адӕймагмӕ. Цымыдисаг та уымӕй у, ӕмӕ иу бинонты ис цалдӕр актеры. Кӕй кой кӕнӕм, уый базыдтат? Чидӕр уӕ раст у. Гӕлӕутӕ. Фыд, фырт ӕмӕ чызг сӕ цард сбастой театримӕ. Абон сӕ иу, Гӕлӕуты Аслӕнбег у нӕ программӕйы уазӕг. Ӕрбацыди. Аслӕнбег, мидӕмӕ нӕм рахиз. Уӕдӕ куыд, ӕз дӕм ӕнхъӕлмӕ куы кӕсын. Ӕмӕ де зӕр хорз амонда. Алы боны гас нӕм цу. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Бузныг. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Хуыцау хъаруйӕ. Ӕхсызгонӕй нӕм цыдтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рагӕй мӕ фӕндыди демӕ фембӕлын, уӕвгӕ зонгӕ рагӕй стӕм, фӕлӕ йӕ афтӕ зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ аныхас кӕнынӕн фадат нӕ уыди. Ӕмӕ абон ды нӕ уазӕг. Бузныг, кӕй фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Дӕумӕ дӕр цымыдисаг фӕкаст, фӕндид дӕ махимӕ афтӕ ргомӕй аныхас кӕнын, мемӕ, мӕнӕм чи кӕсы, уыдонимӕ. Дӕ зӕрдӕйы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын? Сусӕгӕй мӕм ницы ис. Иугӕр мӕм фӕдзырдтат, мӕ уын ӕхсызгон у ме рбацыд, уӕд ӕз дӕр бацархайдзынӕн дӕ фарстатӕн. Ӕргом дзуапп Ӕргом дзуапп ратдзынӕн. Ӕмӕ йӕ зонын, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй рагӕй зонгӕ стӕм, ӕмӕ йӕ зонын, зӕгъинаг цы дӕ, уый комкоммӕ кӕй зӕгъдзынӕ, уый. Аслан, ӕмӕ Уӕддӕр ӕнӕсдзургӕ нӕ фӕуыдзыстӕм, Гӕлӕуты Аслан у актер ӕмӕ актерты бинонтӕй. Афтӕ рауад, ӕмӕ историйы бирӕ дӕнцӕгтӕй сырдӕбондӕрӕй куыд загътон, афтӕ, ӕмӕ иу дӕсны бинонтӕ вӕййынц иу дӕсныйадыл хӕст. Сымахӕн афтӕ рауад, ӕмӕ сымах ӕртӕйӕ Иу хӕдзарӕй ацыдыстут актеры дӕсныйадыл. Дӕуӕн уый ӕвзӕрст фӕндаг уыди, ӕви ма хъуыдытӕ кодтай, царды цавӕр фӕндагыл ацӕудзынӕ, ууыл? Хъуыдытӕ кодтон, авд азы йыл фӕхъуыды кодтон. Уый ма скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд? Скъоладзауӕй ӕндӕр дӕсныйадыл мӕ зӕрды уыди сахуыр кӕнын. Мӕнӕн абоны къамисӕнӕй чи исы, операторы дӕсныйадыл мӕ зӕрды уыди сахуыр кӕнын. Фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ къамисыныл мӕхи ахуыр кодтон, мӕхӕдӕг исгӕ дӕр кодтон, цӕттӕ дӕр сӕ кодтон. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъысмӕт афтӕ ныддӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ кодта ӕмӕ дзы ницы рауад. Стӕй бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, историкон факультетмӕ. Кӕддӕрӕй фӕци каст мӕ мад. Уырдӕм бацыдтӕн, фӕлӕ Хъыгагӕн ӕй нӕ фӕдӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зон, цӕимӕ баст уыди уыцы хъуыддаг, фӕлӕ дзы Раззагӕй куы базыдтон, уым ахуыр кодтай, уӕд гыццыл бадис кодтон, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр куы базыдтон ӕмӕ арӕн хъахъхъӕнӕн хъуыддаг дӕр ахуыр кодтай, Уӕд бынтон бадис кодтон. Ома, зӕгъын, сывӕллон йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ аивадыл хӕст куы уа, аивад куы уына, уӕд арӕн хъахъхъӕнынад ӕмӕ аивад кӕрӕдзиимӕ куыд баст сты? Ну, ӕвӕццӕгӕн, мӕ арӕнтыл кӕй цӕрӕм, уый фӕрцы. Хӕстон куыст, хӕстон службӕ кӕй хонынц, уый нӕ адӕмыхаттмӕ кӕддӕриддӕр нымад уыди стыр бӕрзонд хабар, бӕрзонд ӕвӕрд уыди. Стӕй нӕ туджы ис, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ-иу хистӕртӕ куы дзырдтой, ӕппӕлгӕ-иу кодтой, мӕ фырт афицер у, зӕгъгӕ. Ӕфсадимӕ мӕ мӕ бинонтӕн Хъыгагӕн, бирӕ хъыг хабӕрттӕ баст сты. Уый тыххӕй мӕ мӕ фыдӕн йӕ дыууӕ хистӕр ӕфсымӕры ӕфсадӕй нал сыздӕхтысты. Ӕмӕ мӕ фыд иунӕгӕй баззад кӕстӕрӕн йӕ ныййарджытӕн. Ӕмӕ ӕфсады службӕйы ныхас-иу куы рацыд нӕ хӕдзары, уӕд уый зӕгъӕм, мӕ фыдымадӕн тынг уӕззау хабар уыди. Ӕмӕ уый дзухдӕр дзырдта, мах ӕфсады ницыуал хъуыддаг ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фыддӕр йӕ хӕс радта паддзахадӕн Советон Цӕдисы армийы. Уыди ӕфсады. Ӕз дӕр уыцы афон куы рхӕццӕ и, университетӕй куы рацыдтӕн, уӕд мӕн дӕр ӕфсадмӕ акодтой. Уыди уже Уӕрӕсейы ӕфсад. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг фӕзынд ахӕм уавӕртӕ, ӕмӕ ӕфсады чи службӕ кӕны, уыдонӕн бар радтой стыр ахуырадмӕ бацӕуын, службӕ кӕнгӕ уӕвгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд Дзӕуджыхъӕуы фӕзынди институт управления кӕй хонынц, уый ӕмӕ дзы факультет байгом. Мӕ уырдӕм ныффыстон ӕмӕ мӕ райстой ахуырмӕ. Фӕлӕ уым дӕр фӕахуыр кодтон дыууӕ азы. Уый дӕр та нӕ фӕдӕн? Уый дӕр та нӕ фӕдӕн. Мӕ нӕ фӕдӕн уый тыххӕй мӕ иу хатт кусгӕ кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ куыстӕй хӕдзармӕ фӕцӕйцыдтӕн, мӕ телефонӕй фехъуыстон ахӕм ныхас. Ирон театр ӕмбырд кӕны Мӕскуымӕ театралон студи. Мӕ дарддӕр цы ныхас цыди, уый нал хъуыстон. Мӕ машинӕ ӕрзылдтон мӕ ирон театры кӕртмӕ. Ссыдтӕн. Уататы Бимболаты кабинетмӕ схызтӕн. Уыцы рӕстӕг ныхас кодта телефонӕй Мӕскуыйы театралон училищейы ректоримӕ Владимир Етушимӕ. Мӕ къухӕй ацамыдта, мидӕмӕ ӕрбахиз ӕмӕ ӕрбад, зӕгъгӕ. Мӕ ныхас куы фӕци, уӕд мӕ уыцы иу фарста бакодта. Актеры дӕсныйадыл дӕ нӕ фӕнды сахуыр кӕнын? Бамбӕрста дӕ, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнхъӕлди ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн, куыннӕ мӕнӕ уый тыххӕй уый фӕдыл ӕрбацыдтӕн. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, Бимболат, актеры дӕсныйадыл мӕ нӕ фӕнды. Мӕ йӕ цӕсгом аивта уыцы иу рӕстӕг. Батызмӕгимӕ, зӕгъын, фӕлӕ режиссеры дӕсныйадыл, зӕгъын, сахуыр кӕнин. Мӕнмӕ цӕмӕндӕр афтӕ каст мӕ актеры дӕсныйад ын ахуыр кӕнынмӕ мын байрӕджы. Уый тыххӕй мӕ скъола каст куы фӕдӕн, уымӕй рацыди дзӕбӕх рӕстӕг рацыди. Ӕмӕ хыл кӕнын уым райдыдта, цавӕр режиссурӕйы мӕдтӕй дӕхимӕ ма бакӕс, уындтӕ ис, кондтӕ ис, дӕ фыд, дӕ ау, дӕ фыдӕй дӕм ницы фӕхӕццӕ ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ ацӕудзынӕн, бафӕлвардзынӕн мӕхи актеры дӕсныйадыл, стӕй фадат куыддӕр фӕуа, мӕ амал куы фӕуа, уый та цӕуыл дзурӕг уыди. Дӕхи хъаруйӕ кӕд бахауай режиссерский факультетмӕ, уӕд та бафси. Ӕмӕ уый зындӕр уыди уыцы рӕстӕджы? Йӕ зындзинад ӕмбӕхст уыди ахӕм хабар. Фӕлварӕнтӕ актеры дӕсныйадмӕ лӕвӕрдтам Ирыстоны. Институты педагогтӕ ӕрцыдысты Мӕскуыйӕ Ирыстонмӕ. Ӕмӕ сӕ лӕвӕрдтам ам. Режиссерский факультетмӕ та фӕлварӕнтӕ уыдысты Мӕскуыйы. Уырыссаг ныхас на общих основаниях афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ гӕххӕтт уырдӕм бахастон ӕмӕ райстой. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр актеры дӕсныйадыл ма аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома ӕфсады службӕ кодтон, зӕгъгӕ. Уый размӕ та дӕхӕдӕг дӕр бафиппайдтай, ӕз дӕр ӕй арӕх фӕзӕгъын, ирон адӕммӕ хӕстон службӕ кӕддӕриддӕр кадджын уыди, афицер суӕвын та уӕлдай кад. Ды дӕхи бафӕлвӕрдтай ӕфсӕддон службӕйы ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, уый, дам, лӕппуйӕ лӕг кӕны. Ды цавӕрӕй ацыдтӕ? Дӕ зондахаст ӕнӕаивгӕ нӕ фӕуыдаид. Ӕмӕ уыцы царды скъола куы фӕдӕ, уӕд дзы сӕйрагдӕр цавӕр хъуыдытимӕ рыздӕхтӕ фӕстӕмӕ ӕфсадӕй? Цы бамбӕрстай, цы хатдзӕг скодтай? Зондахаст ӕфсад тынг аивы. Уый тыххӕй ма цы рӕстӕг ацыдтӕн ӕфсадмӕ, уый тынг зын рӕстӕг уыди. Нӕуӕдзӕм азтӕн сӕ райдиан. Бӕстӕ змӕст, нӕ фарсмӕ хӕст. Ӕмӕ Ирыстоны дӕр йӕ хӕрзтӕй нӕ уыди уавӕр. О, мах дӕр гыццыл Фӕсивӕд бынцагъд кодтой уыцы рӕстӕг. Чи-иу машинӕйыл фесӕфти, кӕй-иу маргӕ кодтой, чи мӕнӕ ӕвзӕр хабӕрттыл йӕхи сбаста, хостӕттӕ ӕндӕртӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсад та кӕд ӕмӕ ӕфсады дӕр бынтон нывыл нӕ уыдысты хабӕрттӕ уыцы рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр ӕфсады ӕфсад цӕры йӕхи закъонтӕм гӕсгӕ. Мӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаджы гыццыл Йӕхиуыл хӕцын кӕны, Йӕхиуыл хӕцын дӕр кӕны, стӕй зонындзинӕдтӕ дӕтты, царды зонындзинӕдтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр адӕймаг цы у, уый ӕвзарын кӕны. Ды дӕхимӕ исты миниуджытӕ рахатыдтай уӕд, ӕнхъӕл кӕмӕн нӕ уыдтӕ, ахӕмтӕ? Йе зӕгъы зонындзинӕдтӕ дӕтты. Адӕймаг йӕхи дӕр базоны хуыздӕр. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ мӕнӕ стыр зонындзинӕдтӕ дзы кӕйдӕр загъдау нӕ рахастон, нӕ, уый тыххӕй мӕ мӕ бинонты хсӕн бирӕ фылдӕр сахуыр кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ. Фӕлӕ афтӕ ӕмткӕй райсгӕ ӕфсад цӕуыл ахуыр кӕны, уыдоныл, кӕй зӕгъын ӕй, адӕймаг, нӕлгоймаг уӕлдайдӕр цы хъуамӕ зона, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, базыдтон. Ома, йе зӕгъӕм, миниуджыты кой куы кӕнӕм, уӕд фӕфидардӕр дӕ удыхъӕдӕй. Йе зӕгъӕм, раздӕр цы ныппӕрстаис, кӕнӕ цы нӕ ныппӕрстаис, уым ныр хиуыл хӕцгӕ дӕр разындтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдис афтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Адӕймаг исты бакӕныны размӕ фылдӕр хъуыды кӕнын райдыдта. Ӕфсады размӕ адӕймаг хӕрзӕрыгонӕй бирӕ рогдӕр вӕййы. Йӕ хъуыдытӕ дӕр, йӕхӕдӕг дӕр, йӕ уд дӕр бирӕ хатт ыл хъуыды нӕ кодтаид, иу хъӕуы хъуыддаг саразын нӕ хъӕуы, ӕмбӕлы искӕимӕ искӕдӕм ацӕуын нӕ куы хоной, уӕд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ӕфсады фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зондахастджындӕрӕй лӕг. Уӕззаудӕр зондыл хӕст вӕййы, нӕ? Ӕрмӕг кӕс, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон ӕфсады кой дӕр. Ӕфсады баслужбӕ кодтай, стӕй афтӕ рауад, ӕмӕ дӕ де сфӕлдыстадон фӕндаг сбаста киноаивадимӕ дӕр. Театр уый иу царды сыф, кино ӕндӕр. Ӕмӕ уыцы кинонывты дӕр цыппар ӕви фондз уыдысты ӕмӕ иуылдӕр баст уыдысты хӕстон цаутимӕ, ӕфсӕддон службӕимӕ. Рӕдийын? Сӕ фылдӕр у. Сӕ фылдӕр у. Сӕ фылдӕр у. Цӕмӕ гӕсгӕ сразы дӕ? Ӕфсад дын уыцы рӕстӕг хӕстӕг темӕ уыди, ӕви уыцы кинонывты дӕ хъайтарты зондахаст дӕм хӕстӕг уыди? Фыццаджы фыццаг уый мӕ куыстыл нымадтон. Уый тыххӕй мӕ ахуыр кӕнын куы райдыдтам Мӕскуыйы театралон институты, уӕд раздӕр куыд загътон, уӕззау рӕстӕджытӕ уыдысты. Мӕнӕ дефолт-йедтӕ кӕй хонӕм, нӕ экономический кризис, ахӕм хабӕрттӕ ӕрцыди. Ӕмӕ Мӕскуыйы цард ӕнцон нӕ уыди. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кино лӕвӕрдта ахӕм фадат гыццыл хиуыл фӕхӕцын, бакусын. Ӕмӕ алчидӕр нӕ дӕсмӕ ссӕдз адӕймаг уыдыстӕм студенты Ирыстонӕй, ӕмӕ алкӕй дӕр фӕндыди кинойы сисын. Мӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауад мӕнӕ цалдӕрӕй дыккаг курсӕй райдыдтам киноты исын. Стӕй иннӕтӕ дӕр фӕрӕвдздӕр сты ӕмӕ ахӕм кинонывтӕ уыди мӕ дзы 10-12 лӕджы нӕ иу курсӕй архайдтой. Иннӕ фарста, мӕ кӕй кинонывты кӕй хъазыдтӕн, уыцы хъайтартӕ мӕм хӕстӕг уыдысты ӕви нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уыдысты. Уымӕн ӕмӕ се ппӕт хорз фӕлгонцтӕ нӕ уыдысты. Сӕ фылдӕр уыдысты, кӕй антагонист кӕй хонынц, нӕ, не взагыл, ахӕм хъайтартӕ ӕмӕ Фӕлӕ хӕстон хъуыддаг нырма мӕнӕ хӕрзӕрӕджы уыди ӕфсадмӕ, зыдтон, куыд цы хӕцӕнгарзимӕ архайын, куыд ӕмбӕлы, куыд хъӕуы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы зонддзинӕдтӕ мӕ бахъуыдысты. Ер дӕхӕдӕг дӕр режиссер дӕ. Кинойы цард дӕр куыд у, уый бамбӕрстай. Ер зӕгъгӕ дын фадат куы уаид кино сисынӕн ныртӕккӕ, уӕд цавӕр темӕйыл? Уый рагон бӕллиц у, рагон бӕллиц кино, фӕлӕ хаттӕй-хатт уыцы хъуыды мӕхицӕй сурын, уый тыххӕй мӕ ӕгӕр стыр у ме мбарындзинад. Куыд зын у мӕ уыцы хъуыддаг саразын ныртӕккӕйы рӕстӕг. Фӕрӕзтӕ бирӕ хъӕуы. Йӕ заманы кинойӕн сценари дӕр мӕхӕдӕг ныффыстон. Уыцы сценари фыст ӕрцыди 2002 азы Хъӕрмӕдон зӕй куы рацыди. Ӕмӕ дзы не мкусджытӕй зонтӕй уӕхӕдӕг бирӕтӕ баззад. Мемӕ чи ахуыр кодта, ахӕм лӕппу дӕр дзы фесӕфт, Галазты Хазби. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕстӕ афӕдзы рдӕг цыдӕр рацыд, цы хъуыды ӕрцыди зиан. Уыдоныл зиан ныффыссын хъӕуы. Уыдоныл дӕр, стӕй сӕ фӕдыл уым чи уыди, афӕдз мӕрдӕг бӕрцы уыцы адӕмыл. Афтӕмӕй дыууӕ азы мӕрдӕгӕй фӕфыстон, цалдӕр редакцийы уыди уыцы киносценарийӕн. Бирӕтӕ бакастысты киномӕ бӕлвырд бар чи дары, ахӕм адӕм сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ фӕрӕзтӕ не ссардтам расӕгӕй, цӕмӕй йӕ сисӕм. Уыцы сценарий ахӕм ном ын радтам Тропа, зӕгъгӕ. Цӕуыл фыст у адӕмы хсӕн ахастдзинады тыххӕй, уарзондзинады тыххӕй, хӕсы тыххӕй, ӕмгардзинад цы у, ӕрдхорддзинад нӕ цы у, уый тыххӕй мӕ ӕрдхорд йӕ ном йӕ уӕлӕ дыууӕ ныхасӕй рацӕуы уыцы ныхас ард хӕрын, зӕгъгӕ. Цы адӕймаг нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ йӕ сӕр цӕмӕ хъуамӕ не рхӕсса царды мидӕг, уыцы хабӕрттыл. Уазӕг цы у, мӕнӕ нӕ фыдӕлты фӕтк чи уыди, нӕ уазӕг Хуыцауы уазӕг, зӕгъгӕ, ӕмӕ цалынмӕ адӕймаг ӕндӕр бӕстӕй дӕумӕ ӕрбахизгӕйӕ дӕ бӕрныйы мӕ ды хъахъхъӕныс, уыцы хабӕрттыл абоны взагӕй. Уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ абон цыма нал ӕмбарынц, рох кӕнын байдыдтой. Ӕрдӕбон дӕ сценарий кой куы скодтай, уӕд дӕ цӕсты ӕвваст тынг атарӕзта, ӕнкъард сты. Хазбийы кой мах се ппӕт дӕр зонӕм, ӕмӕ кӕй зӕрдӕ нӕ фӕрысти уыцы бонты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй ды канд мысӕн бонты нӕ вӕййыс уыцы цыртдзӕвӕны цур, фӕлӕ ма хуымӕтӕг бон дӕр бауайыс. Ӕмӕ Хъолайы цъитийы бын чи фӕци, уыдоны номыл цыртдзӕвӕны цур куы рлӕууыс, уӕд дзы уым Хазбийы ном дӕр фыст ис. Фӕныхас кӕныс йемӕ? Лымӕн уыдыстут, уый зонын. Ӕмӕ дын Лымӕн дӕр уыдыстӕм, иу уаты общежитийы ӕмдзӕрӕны фӕцардыстӕм цалдӕр азы. Йӕ бинонты дӕр ын зонын. Афтӕ зӕгъон, мӕ сӕ арӕх фенын нӕ зӕгъдзӕн, уый тыххӕй мӕ ӕнкъард ӕнкъарӕнтӕ йеддӕмӕ ницы ӕрбалӕууы зӕрдӕйыл уыцы рӕстӕг. Фӕлӕ ӕнӕссӕугӕйӕ дӕр сӕ цырты цурмӕ сыл адӕймаг арӕх сӕ фӕмысы. Уыцы иу рӕстӕг мах дӕр кино истам Ирыстоны, уыцы бӕллӕх куы рцыди, уӕд. Мӕскуыйӕ дӕр самолеты иумӕ хӕдтӕхӕджы иумӕ тахтыстӕм Хазбиимӕ, уый йӕхи съемкӕтӕм, ӕз мӕхи съемкӕтӕм. Фидӕнмӕ хъуыдытӕ кодтам, куыд уыдзӕни нӕ цард дарддӕр, куыд кӕндзыстӕм, цы кӕндзыстӕм. Ӕмӕ бон раздӕр, мӕнӕ сӕ ацыды размӕ, уӕд йӕ зынаргъ ын цы дзаумӕттӕ уыди, Хазби уыдонмӕ мӕ ныууагъта, миййаг, дам, сӕ куы фесафон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ хӕс уый уыди, мӕ сӕ земадмӕ бахастон. Тынг зын хабӕрттӕ сты уыдон. Ерзаг ӕртӕккӕ дӕ фарсмӕ куы уаид, уӕд йемӕ цӕуыл аныхас кӕнис? Алцӕуыл дӕр. Ахӕм темӕ нӕ уыди не хсӕн, цӕуыл нӕ ныхас кодтаиккам. Хазби Хазби бирӕ фӕндыди саразын аивады. Тынг разӕнгардӕй ахуыр кодта, тынг ӕй фӕндыди Ирыстонмӕ сыздӕхын, ирон театры сценӕмӕ рацӕуын. Хъысмӕтмӕ ӕндӕр хъуыдытӕ уыди. Ермана ӕмгардзинадмӕ ӕмӕ адӕмы хсӕн ахастдзинӕдтӕм рахызтыстӕм, ӕмӕ та уӕддӕр цард цард у, ӕмӕ адӕймаг алыхуызон ӕнкъарӕнтыл хӕст вӕййы. Ды сӕ цардтӕ уӕддӕр алы адӕймаг цыфӕнды кары дӕр, цыфӕнды афон дӕр йӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕны. Мӕхицӕй дӕр зонын, стӕй иннӕтӕ дӕр. Иугӕр ӕмгӕрттыл дзурын райдыдтам, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕсивӕды хсӕн цы нал ис? Чи зоны рӕдийын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу 20 азы размӕ дӕр ма фӕсивӕд сӕ кӕрӕдзийы хсӕн куыддӕр ӕндӕрхуызон уыдысты. Ӕнувыддӕр, ӕнгомдӕр, кӕрӕдзиуыл фидардӕр, фӕразондӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, чи зоны рӕдийын. Ныр та, дӕумӕ гӕсгӕ, куыд уыдыстӕм, ахӕмтӕй баззадыстӕм мах, ӕрыгӕттӕ, фӕсивӕд, ӕви цыдӕр фесӕфтам? Герман тынг нӕ фӕнды уырнын, ӕмӕ адӕм аивтой. Фӕлтау баууӕнддзынӕн дуг аивта, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ чи зоны, мӕ мах фӕкарджындӕр стӕм ӕмӕ раздӕр цы нӕ фиппайдтам, уыдон райдыдтам. Ӕндӕр цӕстӕй кӕсын. Ӕндӕр цӕстӕй, нӕ. Ӕндӕра ӕз арӕх фӕкӕсын, Ерманы мӕ кӕрты дӕр фӕсивӕд рӕзынц, нӕ? Мӕ сӕм кӕсын, куыд ивынц. Мӕ сӕ уӕддӕр хъӕндзинӕдтӕ уыйбӕрц нӕ уынын. Бирӕтӕм куыд кӕсы абон уый. Рӕсугъд фӕсивӕд нӕм рӕзы. Уӕдӕ мӕ куыстуаты дӕр ӕрыгон фӕсивӕд кусынц мӕ сӕ тынг разы сӕ дӕн. Стӕй мӕ цуры фӕсивӕд мӕ загъд куы фӕкӕнынц, мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕй мӕнӕ нӕ фӕсивӕд нӕ бӕззынц, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд фыццаджы-фыццаг афтӕ бафӕрсын, кӕд нӕ бӕззынц, уӕддӕр мах тыххӕй. Стӕй ды цы скодтай, цӕмӕй фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй, нӕ? Уый уыцы кар у, ӕмӕ адӕймаг йӕхи алы хъуыддаджы дӕр ӕвзаргӕ кӕны. Мӕнӕ рӕдийгӕ нӕ вӕййы. Мах дӕр рӕдыдыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ахӕм ӕрбавыстой мӕм цалдӕр рӕнхъы телефонӕй, зӕгъгӕ. Ӕрдӕм мӕнӕ абон дыууиссӕдз азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон дӕр, дам, рӕдыдысты, фӕлӕ, дам, уӕды заман интернет нӕ уыди. Парахат нӕ кодтой. О, уыцы хъуыддаджы тыххӕй та мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕ социалон хуызӕгтӕ кӕй хонынц, уыдон ницы пайда сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Сӕ зиан фылдӕр у сӕ пайдайӕ. Уый тыххӕй мӕ лӕг иуӕй-иу хатт нӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ цыдӕр ныффыссы, равдисы, мӕ уый уым баззади ӕнустӕм. Фӕлӕ йӕм уыцы хъуыды куы рцӕуа, нӕ хъуыди, зӕгъгӕ, уӕд уже ӕрӕгмӕ уыдзӕн. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладӕй аразгӕ у ӕви цӕмӕн афтӕ? Мах нӕ хъӕндзинӕдтӕ адӕмы размӕ цӕмӕ хӕссӕм? Чи зоны, раст нӕ дӕн, фӕлӕ нӕхӕдӕг нӕхи иннӕты цӕсты цӕмӕ фтауӕм? Федтай, чидӕр цыдӕр ӕвзӕр ми кӕны, бауайдзӕф ын кӕн, телефонӕй йӕ цӕмӕ исыс? Уый кӕстӕртимӕ хъомылады фарстатӕ иуафон ауагътам ӕмӕ сын ӕй нӕ бамбарын кодтам, ӕви ныртӕккӕ дуг афтӕ у, ӕмӕ мӕнӕ ӕз фӕразон уон, фыццаг цыдӕр равдисон, зӕгъгӕ. Бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕма кодтой. Фӕсивӕды кой кӕнӕм, нӕ? Фылдӕр фӕсивӕд пайда кӕнынц уыцы мадзӕлттӕй. Хистӕр адӕм ӕмбаргӕ дӕр куыд аразгӕ у, уый дӕр сӕ фылдӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, мӕнӕ ауагътам сӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын афойнадыл нӕ бамбарын кодтой. Мӕ йӕхӕдӕг куы нӕ зона, уӕд цы хъуамӕ бамбарын кӕна? Технологон дуг кӕй хонӕм, нӕ, уый ӕрбалӕудимӕ йӕм цӕттӕ нӕ уыдыстӕм. Ӕгӕр тагъд цӕуы размӕ. Алы бон цыдӕртӕ ивынц, мӕ йӕм адӕм цӕттӕ, ӕхсӕнадӕм цӕттӕ нӕ разынди. Махмӕ фӕсарӕнтӕй ӕрбацыди уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр афтӕ уыди. Махмӕ куыд уый мӕ нӕ уырны. Уый тыххӕй мӕ фӕсарӕнты ахӕм ӕнгом бастдзинӕдтӕ ӕхсӕнад мидӕг нӕй. Махмӕ куыд и. Ирыстон ӕмткӕй райсгӕ иуылдӕр хӕстӕджытӕ сты. Кӕм ӕрвадӕлтӕ, кӕм хӕрӕфырттӕ, нӕ? Уӕддӕр баст стӕм кӕрӕдзиимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕртӕ уӕддӕр хъомылады фӕлтӕртӕм ӕмӕ дугтӕм раивтам. Уый размӕ та гыццыл раздӕр ныхас кодтам, ома фӕсарӕнтӕй цы рбацӕуы, уым алцыдӕр ӕвзӕр у, зӕгъгӕ, нӕй, фӕлӕ киноты кой, кинонывты кой кодтам. Ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, райдтам ныхас кӕнын, ома раздӕр аивад, театр, киноаивад, алцӕмӕн дӕр уыдис идеологи. Идеологи ӕмӕ хъомылад. Ома адӕймаг цы уыны театры, кинойы, ууыл хъуамӕ ахуыр кӕна. Мӕ та ныртӕккӕ райдтай, загътай, ома фӕсарӕнтӕй цы рбацӕуы, уый алкӕд хорз нӕ вӕййы, алкӕд, фӕлӕ дзы хорздзинӕдтӕ дӕр ис. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ искуыд аивӕн ис уыцы уавӕр, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕсӕм хорз кинонывтӕм, чи нӕ сахуыр кӕндзӕн ӕмӕ ахъуыды кӕнын цӕуыл хъӕуы, ахӕмтыл, цӕмӕй фылдӕр уой, цӕмӕй нӕхи кинематограф дӕр уа мидисджындӕр, зӕгъӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Цытӕ сты? Фӕлӕ бӕлвырдмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уа цензурӕ. Цӕмӕ уый дӕр дын бамбарын кӕндзӕн. Чи хъуамӕ райса йӕхимӕ уыцы бартӕ? Кӕд фӕлтӕрджын, ахуыргонд адӕм, уӕд уо. Кӕд цыбыр рӕстӕгмӕ йӕм ахӕм бартӕ кӕм ӕрхауди, ахӕм адӕймаг, уӕд нӕ. Цӕмӕй уыцы хъуыддаг аивӕм, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, аивадмӕ фылдӕр цӕстӕнгас хъуамӕ дарой нӕ паддзахад фыццаджыдӕр. ӕрмӕст иуӕй-иу зындгонд адӕмӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хорз ныхас у нӕу, фӕлӕ периферийы цы театртӕй, музейтӕй, киностудитӕй, уыдонмӕ. Уый тыххӕй ма ӕрмӕст не стыр сахартӕм куы кӕсӕм, ӕмӕ уым куыд у, зӕгъӕм, ӕмӕ мах дӕр афтӕ саразӕм, уӕд уый раст нӕу. Стӕй йӕ бӕлвырд зонӕм. Йӕ заманы абон мӕ хъуыстгондмӕ зындгонд цы актертӕ, режиссертӕ, иннӕ аивӕдты кусджытӕ, уыдон иуылдӕр ӕрбацыдысты не стыр паддзахадӕн йӕ кӕрӕттӕй. О, гыццыл горӕттӕй. О. Дард цӕуын нӕ хъӕуы дӕнцӕгмӕ. Нӕ зындгонд дирижер, ӕппӕт дунейы стыр авторитет ном кӕмӕн и, уый дӕр Мӕскуыйы нӕ райгуырд, стӕй Петербургы. Ӕмӕ раздӕр театрты уӕлдайдӕр, стӕй махмӕ дӕр уыдис ахӕм фӕтк, ӕмӕ-иу сарӕзтой сфӕлдыстадон советтӕ, худсовет. Ахӕм хуызы куы кӕсиккой кинотӕм, спектакльтӕм, уӕд хуыздӕр уаид. Ныр уыцы фӕтк фӕстӕмӕ ног кӕнынц, фӕлӕ. Ӕви уый дӕр уыйбӕрц не взардзӕн? Адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын цы хъӕуы? Зын фарста у. Абон ногӕй театрты сарӕзтой аивӕдты совет, кӕй хонынц, уый. Махмӕ дӕр ис театр. Мӕхӕдӕг ын дзуапп нӕма радтон уыцы фарстайӕн. Бамбӕрстон дӕ. Ӕртӕ сабыргай гыццыл театрмӕ раздӕхӕм. Куыддӕр афтӕ рауад дӕ царды ӕмӕ дӕ цард баст уыди Ирон академион театримӕ. Дӕ цард сбастай бӕхты театримӕ, ныр та дӕ куклаты театры. Алыхуызон, махайр цы куыд схонон, амплуа, сымахмӕ куыд хины уыцы ныхас. Зын фарста у, иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та, мах ӕвӕццӕгӕн, дзуапп ссарӕн дӕр кӕмӕн нӕй, ахӕм. Зындӕр кӕм у? Зындӕр? О, аивад аивад у, фӕлӕ театртӕ хицӕн сты. Зындӕр театр у. Ӕмткӕй. Уӕдӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕхи ныхӕсты ныхмӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ театр у йӕхӕдӕг гыццыл ӕхсӕнад у. Ис дзы йӕхи закъонтӕ, ахӕм гыццыл цард театры мидӕг. Ӕмӕ йӕ куы нӕ равзарай, уӕд дзы тынг зын у. Ӕцӕгӕлон адӕм дзы ис, Аслан? Сӕрмагондӕй кӕцы театры кой кӕнӕм ӕртӕккӕ? Ӕмткӕй театр. Ӕмткӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хъыгагӕн. Мӕ уый ӕртӕккӕ нӕхи театртӕй кӕмӕдӕр нӕ уайдзӕф кӕны. Ӕмбарын дӕ, Фӕлӕ театры уӕлдай адӕм ис. Уӕлдай куыд, цас уӕлдай? Сӕ куыст куы взӕрстой, уӕд фӕрӕдыдысты гыццыл. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, театры кой куы кӕнӕм, уӕд цавӕр адӕймаг нӕ бафӕраздзӕн театры? Нӕ бауыдзӕн йӕ бон? Уарзын ӕй хъӕуы, зӕрдӕйы хъуамӕ цӕхӕр кала ӕви мӕгъа, цы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, театры уӕлдай ма йӕхицӕн йӕхимидӕг афтӕ чи хъуыды кӕны, мӕ бон ӕндӕр ӕндӕр бауид, зӕгъгӕ, Ӕвӕццӕгӕн ахӕмтӕ нӕ бафӕразынц. Ома йӕхимидӕг дызӕрдыг кӕнын райдайы ӕмӕ. О. Цас раздӕр ӕрцӕуа, уыцы хъуыддаг уыйас хуыздӕр, фыццаджыдӕр йӕхицӕн. Йе рдӕ дзуапмӕ гӕсгӕ театрыл хъуамӕ адӕймаг уа иузӕрдион ӕмӕ ӕнувыд ӕмӕ ӕндӕр ницы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ды дӕр ахӕм дӕ. Ӕмӕ дын театр чи бауарзын кодта, дӕ фыд? Театр мын театр мын йӕхӕдӕг йӕхи бауарзын кодта. Уый тыххӕй мӕ сабибонтӕй ахӕм рӕстӕг-иу уыди мӕ-иу мӕ кӕй мӕ ныууагътаиккой, нӕ уыдтӕн сывӕллонӕй мӕ-иу зӕгъӕн и афтӕ ирон театры схъомыл дӕн кулисӕты чъылдыммӕ. Мӕ-иу кӕй зӕгъын хъӕуы кастӕн спектакльтӕм, репетицитӕм. Уыцы иу рӕстӕг мӕ мад уыди библиотекӕйы хистӕр. Уӕд хуынди ВТО, абон СТД хуыйны. Цӕдисы актер, театралон кусджыты цӕдис. Мӕ сын уыди сӕхи библиотекӕ. Мӕ уыди ирон театр. Мӕ дзы мӕ мад фӕкуыста фондзмӕ 20 азы уыцы библиотекӕйы. Чингуытӕ уыди парахат. Мӕ Цӕдисы библиотекӕйы сӕ фылдӕр ӕрмӕст аивадон литературӕ нӕ уыди, фӕлӕ театримӕ чи баст, ахӕм литературӕ. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕ театры кусджытӕ куы уой, уӕд фӕнда дӕ ма фӕнда, уыцы хъуыды дӕм ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ гыццыл раздӕрӕй дзырдтон ӕнхъӕлдӕн, театрмӕ бынтон ӕвваст не рбацыдтӕн. Ирон театры уыди ахӕм практикӕ. Иу сывӕллон ахъазын, сывӕллон-иу куы хъуыди спектакль, уӕд-иу кусджытӕ искӕй сывӕллон ӕрбакодтой. Нӕдӕр мӕн, нӕдӕр мӕ хой никуы фӕдзырдтой. Чи зоны мӕ-иу загътой йе мӕ фыдӕн, йе мӕ мадӕн, ӕрбакӕн ма, зӕгъгӕ, фӕлӕ Нӕ хистӕртӕ уыдысты. Нӕ сӕ фӕндыд. О, иу ныхасӕй мӕ фыды нӕ фӕндыд, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ исчи йӕ фӕндагыл ацӕуа. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста зын дӕсныйад у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз-иу мӕ фыды сабат хуыцаубон кӕд-иу федтон, сывӕллонӕй уыд хорз. Райсомӕй-иу райхъал дӕн, мӕ фыд хӕдзары нал уыд. Изӕр-иу схуыссыдтӕн мӕ-иу нӕма уыд. Гастрольтӕ, съемкӕтӕ, иуырздӕм, иннӕрздӕм. Ӕрдӕбон Толиччы кой куы скодтай, уӕд къухӕй ацамыдтай, ӕмӕ мӕ фыд уыди карз, нӕ? Ӕмӕ йе чи йӕ нӕ зоны Гӕлӕуты Анатолийы фырттӕ, фӕлӕ мах иууылдӕр зонӕм актерӕй. Дӕуӕн та дӕ фыд у. Ӕмӕ цавӕр у? Иу хъуыддаг дын радзурдзынӕн. Йӕ заманы цӕвиттон дӕ хӕдзары ӕрмӕстдӕр иронау дзырдтой. Фӕлӕ уӕддӕр дугы домӕнтӕ мӕ-иу урсагау дӕр райдыдтам дзурын. Ӕмӕ мӕ фыды зӕрдӕмӕ уый никуы цыди. Мӕ та-иу загъта, уӕ мадӕлон ӕвзаг нал зонут, урсагау цӕмӕ дзурут. Стӕй та-иу карздӕрӕй загъта, ирон ӕвзагмӕ рахизут. Мӕ та-иу ӕм куы нӕ байхъуыстам, уӕд-иу дуар байгом кодта ӕмӕ-иу нӕ нӕ хӕдзарӕй ратардта. Мӕ-иу загъта, мӕнӕ ацы къӕсӕр уынут? Ацы къӕсӕрӕй куы рбахизат, Уӕд иронау дзурут. Кӕд нӕ дзурут, уӕд Гъер уый цӕуыл дзурӕг у? Уый дзурӕг у, мӕнмӕ ӕрӕджы бахъардта ирон ӕвзаджы проблемӕ Ирыстоны. Уый тыххӕй мӕм ӕз уыцы проблемӕйы нӕ уыдтӕн мӕ царды мидӕг. Ӕрӕджы та цӕмӕ фарн бирӕ уыд, мӕ кӕстӕр иронау дзурын куы нӕ куымдта, уӕд, уӕд мӕ бахъардта. Уыцы проблемӕ. Мадинӕ куыд бамбарын кодта йӕ кӕстӕр, цӕуылнӕ дзуры? Ӕз дзырдта. Ӕмбарын кӕнын ӕй нал хъуыди. Дӕ фыды митӕ йын бакодтай, нӕ? Нӕ, мӕ фыды митӕ йын нӕ бакодтон. Уый дӕр кӕйдӕр загъдау мӕ... Ӕмбаргӕ сывӕллон. Цастӕ сыл цӕуы ныр Аслан? Хистӕрыл 16 азы, кӕстӕрыл 13 азы. Ӕмӕ 16 азы уый уыцы кар у, ӕмӕ адӕймаг ахъуыды кӕны йӕ фидӕныл дӕр. Анатолийы нӕ фӕндыд, цӕмӕй ды актер суай. Дӕу фӕнды, цӕмӕй дӕ кӕстӕр уыцы дӕсныйадыл ацӕуа дарддӕр? Ӕз мӕ цардмӕ бамбӕрстон, цас фылдӕр кӕстӕрӕн дзурай ма кӕ, уыйас фылдӕр кӕндзӕн. Адӕймагӕн макӕ куы дзурай, уӕд ын ӕй хъуамӕ бамбарын кӕнай, цӕуылнӕ хъӕуы афтӕ кӕнын. Кӕд дӕ бамбара, уӕд хорз. Кӕд дӕ нӕ бамбӕрста, уӕд та йын дӕхи дӕнцӕг хъуамӕ хӕссай. Ӕмӕ ӕз куы зӕгъын, ӕз аивадмӕ, театрмӕ ӕрбацыдтӕн хӕрз ӕрӕджы. Ӕрӕджы, зӕгъгӕ, гӕнӕн уыди раздӕр. Фӕлӕ йыл хъуыды кодтон, мӕ фыды зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн иу, иннӕ. Стӕй куы сфӕнд кодтон, уӕд мын стыр ныхас уыди мӕ хистӕримӕ, лӕмбынӕг ныхас. Цы хъуыдытӕ мӕм и, куыд мӕ фӕнды, цӕй тыххӕй мӕ фӕнды. Фидӕны куыд уынын мӕ цард, Мӕскуымӕ ацӕуын мӕ фӕнды ӕрмӕстдӕр ӕмӕ уым баззайын ӕви фӕстӕмӕ сдӕ, уыдон хъуыдыйаг фарстатӕ уыдысты уыцы рӕстӕг. Стӕй канд мӕ фыд нӕ дзырдта мемӕ уыцы хъуыддагыл, фӕлӕ уыди мӕ фыдӕн ӕрдхорд, мӕ фыд уымӕн бабар кодта, ӕмӕ уый та ноджы карздӕрӕй дзырдта мемӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ныхӕсты фӕстӕ кӕрӕдзимӕ уынаффӕ кодтой ӕмӕ йын йе рдхорд дӕр загъта, йӕ хъуыды фидар у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлы ауадзын, зӕгъгӕ. Йӕ кӕстӕртӕ исчи куы сфӕнд кӕна уыцы фӕндагыл ацӕуын, уӕд ын ӕз мӕ хӕсыл нымайын ӕрмӕстдӕр фӕкӕсын. Мӕ фыд гыццыл ӕндӕр зондыл хӕст уыди. Мӕ фыд загъта, кӕд дӕхи хъаруйӕ дын бафта дӕ къухы исты, уӕд ӕй кӕн, зӕгъгӕ. Уый дӕр ыл хъуыды кодта, ома фидӕн афтӕ ма зӕгъой, мӕнӕ йӕ фырты тыххӕй дзы артист, режиссер сарӕзта, зӕгъгӕ. Ӕнӕуый дӕр уыди ахӕм ныхӕстӕ, ӕнӕ уымӕй дӕр нӕ вӕййы, нӕ уыди, зӕгъ. Фӕлӕ ӕз ӕй ӕмбӕрстон, уыдтон, хъуыстон уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ мӕ ахуырдзинад, мӕ куыст дарддӕр сарӕзтон афтӕ, цӕмӕй уыцы ныхӕстӕ мауал уой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цал театр ранымадтай, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хиуарзондзинад дзы нӕй. Ирон театры сӕвӕрдтон ӕрмӕстдӕр дыууӕ спектаклы. Уый фӕстӕ сӕвӕрдтон оперный театры спектакль, стӕй бӕхты театры, стӕй абон мӕнӕ куыд загътай, афтӕ куклаты театр «Саби». Хъыгагӕн, административон куыст фылдӕр у мӕ цард абоны бон, фӕлӕ уӕддӕр уыцы рӕстӕг ссарын мӕ афӕдз иу спектакль сывӕрынмӕ. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, административон куыстгӕнгӕйӕ ӕмӕ сфӕлдыстад баиугӕнгӕйӕ, ныртӕккӕ ды дӕ бынаты дӕ, дӕ удӕн дзӕбӕх у, нӕ? Ӕви фӕсмон кӕныс, ӕрмӕстдӕр режиссер кӕй нӕ дӕ? Нӕ фӕхъуыды кӕнын ахӕм хабӕрттыл. Ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, ӕмӕ ӕз Зӕгъӕм, мӕнӕ цы уыди, уыдон тагъд ферох кӕнын мӕхӕдӕг. Сыл нӕ сагъӕс кӕнын алы бон. Мӕнӕ йӕ уӕд кӕддӕр цыдӕр сарӕзтон, мӕ уый куыд уыди, цы уыди. Абон, абон мӕ райсом. Фидӕн. Абон бон мӕ фидӕн. Цы уыди, уый адӕм хъуыды кӕнынт. Кӕд бӕззыдысты мӕ куыстытӕ, уӕд сӕ нӕ ферох кӕндзысты. Кӕд сӕ ферох кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бынтон хорз нӕ уыдысты. Ӕрхъомыладыл та ногӕй райдыдтам ныхас кӕнын дӕ фырты кой кӕнгӕйӕ. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр йе Анатоли куыннӕ фӕдзӕхстаид цыдӕртӕ, нӕ? Кӕм бар, ӕнӕбары, кӕм аивӕй, кӕм комкоммӕ. Ды сӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ зӕрдыл бадардтай, иугӕр царды фӕндагыл рӕсугъд къахдзӕфтӕгӕнгӕйӕ цӕуыс, уӕд. Ныр ды дӕхи цотӕн та цы фӕдзӕхсыс? Цӕуыл сӕ ахуыр кӕныс? Цавӕр хъуамӕ сырӕзой? Цавӕр миниуджытыл хӕст хъуамӕ уой? Ӕз сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд тынг арӕх-иу уыдтӕн мӕ фыдӕн йӕ фыды хӕдзары. Ӕмӕ уыдонимӕ цӕргӕйӕ, мӕ фыды мадимӕ, мӕ фыды фыдимӕ, мӕхицӕн бирӕ хатдзӕгтӕ скодтон йӕ царды мидӕг. Уӕлдайдӕр хуымӕтӕджы адӕм нӕ уыдысты. Зындзинӕдтӕ бирӕ чи федта, хӕст, кӕстӕры зындзинад, ахӕм адӕм. Ӕмӕ сӕ мӕ фыдымадӕн йӕ къухӕй стыр уыди бирӕ аргъ. Уӕдӕ мӕ фыдыфыдӕн йӕ ныхас, йӕ уӕздандзинад, нӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыр мӕнӕ скъолайы куыд ахуыр кӕнынц, афтӕ ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ кӕстӕр хъуамӕ уына, йӕ хистӕр йӕхи куыд дары, уый, ӕмӕ уӕд йӕхӕдӕг ахуыр кӕндзӕн. Уый тыххӕй ма ацы дунемӕ мах ӕмхуызон магъзимӕ рцӕуӕм. Фӕлӕ уыцы магъз цӕмӕй байдзаг уыдзӕн, уыдон уый та аразгӕ у бинонтӕй, хистӕртӕй. Бамбӕрстон дӕ, дӕхи миниуджыты кой кӕнын дӕ нӕ фӕнды, ома дӕ фырт дӕуӕй цы фена, фӕлӕ йӕ ӕндӕр хуызы афӕрсынӕн, цавӕрӕй дӕ фӕндид дӕу дӕ цоты фенын? Ӕртӕ раздӕхгӕ нӕ хистӕртӕм. Бабайы мын афтӕ дзырдта, Хуыцаумӕ, дам, куы кувай, уӕд, дам, дзы дыууӕ хӕрзиуӕгы кур. Ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд лӕгӕн йӕхицӕй аразгӕ не сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццаджы фыццаг. Фыццаджы фыццаг ӕнӕнизӕй куыд сырӕзой, сӕ амонд куыд ссарой, ӕндӕр цы куыст равзардзысты, цы фӕндагыл ацӕудзысты, уый ма нӕ бон у гыццыл аивын. Аивын, фӕкӕсын сӕм. Макӕ зӕгъын дӕр нӕ бон у, фӕлӕ ӕнӕниздзинад ма амонд. Уый сӕйрагдӕр у. Ӕмбарын дӕ у. Ӕз дӕр ӕдзухдӕр афтӕ фӕзӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Фыццаджы фыццаг се ппӕт дӕр ӕнӕниз уӕнт. Ӕмӕ дӕм афтӕ амонд иу гыццыл куы бахуда, уӕд дарддӕр хъуыддӕгтӕ иуылдӕр ӕнцондӕр цӕудзысты. Ӕнӕрӕдигӕ дуне та нӕ дарддӕр цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы, фӕлӕ рассагъта ӕз дӕр Дард балц куы цыдтӕн, уӕд-иу раздӕр цы нӕ фехъуыстон мӕ фыдӕй, уыцы хабӕрттӕ-иу мын ракодта. Кӕс, гӕнӕн ахӕм ахӕм хъуыддаг уа ӕмӕ уым ма фӕрӕди. Ӕз кӕддӕр афтӕ мӕ афтӕ мӕ дыл мӕ рӕдыд ма рцыд. Фӕлӕ адӕймаг адӕймагӕн йе сконд афтӕ у, цалынмӕ йӕхӕдӕг халамӕрзӕныл нӕ ныллӕуа ӕмӕ йӕ ныхыл къуызыр нӕ февзӕра, цъӕх къуызыр, уӕдмӕ йӕ нӕ бамбардзӕн. Уый дӕр хъӕуы. Кӕйдӕр кӕйдӕр нос риссаг нӕу. Дӕхицӕн куыд фӕрисса ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд бамбарай, ӕнӕ уымӕй нӕ вӕййы. Халамӕрзӕнты ӕмӕ нозты кой скодтай, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ зӕрдыл нӕ ныхас гыццыл аивон, ома мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд та ногӕй бӕхты театр, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй бӕхыл бадын дӕр нӕ зыдтай. Бӕхын бадыл зыдтон, фӕлӕ барӕг нӕ дӕн. Нӕдӕр уыдтӕн, нӕдӕр дӕн, нӕдӕр нал уыдзынӕн. Ӕмӕ уӕд нӕ тарсты бӕхтимӕ кусын. Адӕм куыд актертӕ сты, сӕ рӕстӕмбис актертӕ сты бӕхтӕ, ӕгомыг цӕрӕгойтӕ. Уыцы фарста мӕм-иу лӕвӕрдтой, нӕ? Фӕлӕ кӕмӕйдӕрты зондджындӕр. Мӕ сын ӕз афтӕ загътон, зӕгъын, тӕрсын бӕхтӕй нӕ хъӕуы, тӕрсын адӕмӕй хъӕуы. Бӕх хайуан у. Уымӕн ӕрдзӕй цы лӕвӕрд и, уый кӕндзӕн, фӕнда дӕ, ма фӕнда. Фӕлӕ адӕймагимӕ бирӕ зындӕр у кусын. Кӕддӕр мӕнӕ Хъӕрмӕдон бӕллӕх куы рцыди, уӕд дзы фесӕфти театры фӕсивӕд, авд адӕймаджы. Ӕз ӕнхъӕл дӕр никуы уыдтӕн. Йӕ уӕд мӕ мӕ райсом мӕ цард уыцы театримӕ баиу кӕндзӕн. Фӕлӕ абон, ацы бонты мӕнӕ Бӕхты театры премьерӕ равдыстой ӕмӕ мӕн зӕгъын фӕнды фыццаджы-фыццаг сын раарфӕ кӕнын мӕ зӕрды ис. Уый тыххӕй мӕ 10 азы мах ацы бонмӕ цыдыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Мах 10 азы архайдтам, цӕмӕй саразӕм уыцы уавӕртӕ абон дзы кӕцытӕй, уыдонмӕ. Уыдон дӕр фаг не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма уым авналынтӕ хъӕуы. Фӕлӕ абон уыцы куыст кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй 10 азы мах бафыдӕбон кодтам, балӕггад кодтам. Уӕдӕ 10 азмӕ уыцы театр цы нӕ къуымӕй ракасти, ахӕм нал баззад. Суанг ма Францимӕ дӕр бахӕццӕ стӕм. Араббаг Эмираттӕм дӕр куы ацыдыстут, нӕ? Нӕ ацыдыстӕм, хъавыдыстӕм ацӕуын, фӕлӕ нӕ рауад. Фӕлӕ 10 азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыди 2 азы гастрольты куы нӕ уыдыстӕм, уӕд. Уый дӕр фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодта ӕмӕ хъуыды кодтам, кӕнӕ бабыхсӕм, кӕнӕ ацӕуӕм. Мӕнӕ ирон ӕмбисонд куыд у, ахӕрынӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын хуыздӕр у. Афтӕ дӕр, афтӕ дӕр рауайы. О. Ӕмӕ ӕз уыцы къордӕй тынг разы дӕн. Мӕ царды мидӕг ӕмбӕрстой йӕ, ӕз уыцы театримӕ баст никуы уыдтӕн, сӕ куыст сын нӕ зонын. Ӕмӕ фӕлваргӕ дӕр мӕ кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы ӕрбацыдтӕн, уӕд. Ӕмӕ кӕддӕра цӕмӕ ӕрбацыди, ӕвӕццӕгӕн мӕ райсом ӕндӕр бынатмӕ аивдзӕн. Ну, рӕсугъдӕй мӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн мӕ дзы уыйбӕрц афӕстиат уыдзынӕн, фӕлӕ куыст афтӕ у, зӕрдӕмӕ цӕугӕ куы уа, уӕд нал фӕуадзы. Адӕймаг цал бынаты фӕкусы, уал бынаты йӕ зӕрдӕ баззайы ӕви ӕвзаргӕ кӕны уӕддӕр? Баззайы. Алы ран дӕр? Баззайы. Ӕнцон нӕу. Ӕз ӕй абоны хуызӕн хъуыды кӕнын мӕ фыццаг бон уыцы театры мӕ мӕ фӕстаг бон. Къорд куы рымбырд кодтон ӕмӕ сын куы загътон, райсомӕй фӕстӕ фӕстӕмӕ разамонӕг нал дӕн, зӕгъгӕ. Ӕз уыцы 2 бон никуы ферох кӕндзӕн. Уый тыххӕй мӕ иуырзыгӕй ӕхсызгондзинад хӕссынц адӕймагӕн. Дзӕгъӕл кӕй нӕ уыдысты уыцы 10 азы, уый тыххӕй. Иннӕрзыгӕй та адӕмимӕ, ну, Ирыстон гыццыл у, кӕрӕдзи арӕх фенӕм, фӕлӕ уӕддӕр адӕмыл... Афтӕ арӕх нал сӕмбӕлыс, нӕ? Ӕмӕ йӕ бӕхтимӕ чи кусы, уыцы адӕм хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Кӕд, миййаг, чи зоны, кӕмӕдӕр уыцы ныхас цавӕрдӕр фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ кӕд бӕхтӕй истӕуыл ахуыр кӕнынц ӕмӕ хуыздӕр кӕнынц? Философон фарста у. Нырма уал бӕхтӕ адӕймагӕй ахуыр кӕнынц, цӕуылдӕрты адӕм ахуыр кӕнынц бӕхтӕ, фӕлӕ Уый дӕр та адӕймаг адӕймагӕй аразгӕ. Цавӕр у уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Ис ахӕм адӕм, нӕ уарзынц хайуантӕ, нӕдӕр хӕдзары, нӕдӕр сырдты, ис мӕ сын цы акӕнӕм. Фӕлӕ уыцы театры кусынц ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ царды сбастой ӕрмӕст театримӕ нӕ, фӕлӕ бӕхтимӕ. Сӕ фылдӕр сӕ кары бацыдысты театры кусджытӕ. Ӕмӕ ӕппӕты зын рӕстӕджытӕ куы уыди, ӕмӕ уыцы адӕм уыцы ӕвзӕр заманты нӕ ныууагътой театр. Мӕ-иу алы бон цыдысты, мӕ-иу бӕхтӕм зылдысты. Ома, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътам, театр чи бауарза, уый йыл йӕ зӕрдӕ нал сивы, нӕ? Ӕмӕ иугӕр уарзондзинады кой скодтам, уӕд уый адӕймаджы ӕнкъарӕнтӕй, миниуджытӕй у иу. Йӕ сӕйрагдӕр. Сӕйрагдӕр. Ӕнӕниз, амонд, уарзондзинад, нӕ бафтаудзыстӕм ма сыл. Фӕлӕ йӕ куы дзурӕм адӕймаджы миниуджытыл, уӕд ды адӕймагӕн ӕппӕтӕй хуыздӕр миниуӕгыл цы нымайыс? Адӕмы ӕгӕр бирӕ хорз миниуджытӕ и, цӕмӕй дзы иу равзарон ӕмӕ дзы зӕгъон, амӕй хуыздӕр миниуӕг нӕй. Ӕз адӕймаг уарзон адӕймаг дӕн мӕхӕдӕг. Ӕвӕццӕгӕн ма ӕргом ныхас. Ӕргом ныхас. Йе де нӕуынон та цӕмӕй уыныс? Ме нӕуынон та гадзрахатдзинадӕй. Стӕй цы нӕ ныббардзынӕ? Зын зӕгъӕн у. Уый ахӕм фарста у. Райсом фӕфӕсмон кӕнын гӕнӕн и дзуаппыл. Ахӕм фарста. Ӕфсады цӕуыл сахуыр дӕ раздӕр хъуыды кӕнын, стӕй фӕстӕ дзурын, нӕ? Уӕдӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дӕ хъуыдытӕ нын раргом кодтай ӕмӕ мын уый ӕхсызгон у. Ӕмӕ ерны программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Аслан, ӕмӕ мӕ базонын фӕнды дӕ хъуыдытӕ. А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Гӕлӕуты Аслан. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Тых. Цӕмӕн? Йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ нымайы, ӕвӕры, цӕмӕй йын сӕххӕст уой? Ӕппӕты тынгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ тӕрсын бафӕллайынӕй. Фӕллад уӕнгтӕ руадзын кӕны. Адӕймаджы куыстуонг нал вӕййы. Ӕвзӕр ӕнкъарӕн у фӕлладдзинад. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр ӕмӕ мӕ уарзон адӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ-иу зӕгъы, цӕмӕй макуы бафӕллайой. Хорз ныхӕстӕ сты. Аслан, зӕрдиагӕй дын ӕй зӕгъын, ӕнхъӕлмӕ кастӕн демӕ фембӕлдмӕ ӕмӕ мӕ фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодтай. Цы ныхас рауад не хсӕн, дӕ зӕрдӕйы уаг кӕй раргом кодтай, уый мын ӕхсызгон у. Ӕмӕ йӕ мӕхицӕй дӕр ма зӕгъдзынӕн радон хатт, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътам, Гӕлӕуты Анатолийы фырт кӕй дӕ, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ а зӕххыл ис хорз адӕймаг, Гӕлӕуты Аслан. Ӕмӕ дӕ размӕ цы нысантӕ вӕрыс, уыдон дын сӕххӕст уӕнт. Ӕмӕ дӕ ӕз цавӕрӕй зыдтон, ӕргом, комкоммӕ дзураг, ӕнӕхин. Чи зоны, уый дӕр кӕмдӕр хъӕуы, фӕлӕ абоны ныхасы уый нӕ рабӕрӕг и. Ӕмӕ ахӕмӕй уыд дарддӕр дӕр. Стӕй тых зӕгъгӕ загътай, ӕмӕ дӕ тых цӕмӕн хъӕуы? Ёсы хъуыддӕгтӕ дӕ къухы бафтӕнт. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы уаг кӕй нӕ басусӕг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ бирӕтӕн уарзон адӕймаг Гӕлӕуты Аслан.